Financial abuse ke mofuta o mong wa tlhekefetso o etsahalang ka hara lelapa. E ka ba pakeng tsa di-partner-a moo o tla fumanang hore a le mong ke yena nkang karolo kapa ho sebedisa matla a hae ho laola ditjhelete tsa lelapa. E ka ba mekgolo ya lona le le babedi e tlo laolwa ke motho a le mong ka nako eo wena o tla bo sa tsebe le hore na partner ena ya hao salary ya hae ke bokae. O tla ba a laola household income hape le hore na ditlhoko tsohle tse tlamehang ho etsuwa ka lapeng di tla sebedisa bokae without even your consent. Hape ka hara lelapa wena ka nako eno o tla bo sena di decision tseo di etswa ke motho a le mong. O tla ba qobella le ba bang ba lelapa ho sebetsa ka hara family business ba sa patalwe. Ke karolo e nngwe ya tlhekefetso eo re bitsang financial abuse. Ha ona lentswe ka hare ho tjhelete eo e kgolang. Ka nako nngwe o qobella ho nka loan e tlo phetha ditlhoko tsa lelapa tse wena o sa nkeng karolo ho tsona. Hangata ho tla bo tlwaelehile hore mme ebe ke yena a rekang grocery. Empa neng o fumana ntate a sa tla a rekile a sa fe mme tjhelete. Ka nako nngwe mme a ntsa nkile dikarete tsa ntate yena o tla ntsha tjhelete ka founu. Mme nako a sa ya bankeng ha fihla ATM-ong a fumana hore ha hona tjhelete. Ho so ho sena puisano pakeng tsa bona ba le babedi tse amang taba tsa ditjhelete ka tlung. Mme ha mme a botsa kapo e mong a botsa, partner e nngwe se ba bohale bona bo tshabehang. Ke ona matshwao a tlhekefetso ao re a nkang hanyane, ebile o tla fumana hore motho ha a sa rata le hore a ka tswela pele ka ho botsa hobane jwale e mong a o mana. Ka hare ho relationship ha o na le kutlwano ebile di-partner-a di tshepana, ba ka ba le puisano. Ya ba etsa budget hore na tjhelete e loketse hore na e sebetse dinthong di feng. Ha mmoho ke mona mo tjhelete e kekeng ya qeteletse e kgeloseha e etsa mabaka e seng a lelapa. Mohlala, ha dikarete di sa dule ho motho a le mong, e ba di-couple di kgona ho bua hore na tjhelete e reretswe ho etsang. Ke mona mo tjhelete e tla ya mono fela mo e reretsweng. Ha e no ba partner-a e le nngwe sa nkile tjhelete kaofela ya lelapa, o ile menateng, o kgutla tjhelete e fedile ebe jwale ka tlung ha hona dijo. Ka tsela e tshwanang le mme ka lehlakoreng le leng, a ke a qeteletsa kgelosa tjhelete, a ya o etsa manala, a o etsa meriri ya hae, empa ho sa ba le puisano kapa tumellano e jwalo.